Silav, ez Elî me rêwişkarê firotinê kompanya Saz Toyota. Ev rûke dê behsê hinde tiştê dikeyin hindekê giring. Ev xwe gelek biçîk in û besît in bes ev xwe gelek giring in bo me bo selametiya me û xêzanê me. Her nuke jî dê behsê plaka keyin ferq û ciyazî navbeyna plakê orjînalê eslî gel plakê ticarî. Ev me nuke du navê heyin ji plaka. Ev plakê eslî ev plakê ticarî. Heke tu sehkê wek şikil êke. Wek nivêsîn êke. Tu çi ferqê û cudayî nabînî navbeyna we de. Bes ferqê ê eslî gel yê teqlîdî çi ye? Ev şeş mewadê tê de. Nihas û karbon û gelek mewadê dî harî seyarê dikin bo iqtisadiya panzînê bo edaekê baş. Gel yê ticarî. Yê ticarî taban mewade توی kêmtir in bes karbonê tê de hey deşûlê xwe ketin bes bo panzînê gelek mesrefê ketin û seyarate jî sir'eka metlûb naçitin bo iqtisadiya panzînê dê ferqê bînî ca ferq û cudayî navbeyna de ev heye.